Set kedua dilanjutkan antara klub perbatasan melawan klub Bagali. Cuk. Coba tolak lepas langsung. Foto dah ni mas. Epa. Lu maaf berganggu. Masuk. Kailan ano ba nila kung sila na masuk kailan kasi sila na tayo. Ya ka. Tadi. Loh. Yang kedua deh. Samurai.
Lovely. Masuk bang. Masuk bang. Tadi sama yang dia pasti sama ya tidak. Apa final?
Poin lagi 16 11. Bang. Udah.
Set kedua dimenangkan oleh klub perbatasan.